الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk sambung ate angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue pikir, Allah, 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 iniq ate. Adeq saq tekican bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelap ngerti, jelap paham, napi saq tesampeang leq dalem saq muzakarah niki. Malik ie sanget isiq beleq pengaruh ojok dalem idup pelungguh detiang saq bilang jelo niki. Napi bile pelungguh detiang niki kereng letih ate niki berzikir, sebut zikir Allah, Allah, Allah. Luar biase pengaruh dalem idup pelungguh detiang saq bilang jelo. Maraq saq araq penasehat leq ate angen pelungguh detiang niki. Lamun tekirang kadu ate niki berzikir, napi pun yaq tentang, napi pun yaq tegaweq dalem idup saq bilang jelo niki, maraq saq tebimbing, maraq saq tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seakan-akan leq ate pelungguh detiang niki ndeq tetebeng gaweq napi pun saq ndeq naraq manfaat untuk idup pelungguh detiang seuwah temate nike. Nah, ie bekas lamun tekirang kadu ate niki zikir Allah, Allah, Allah. Bahkan andin yaq berangen tekican tepikiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah saq angenan tenike isiq tiaq selamet seuwah temate, ataukah saq angenan tenike isiq tiaq semakin sengsare seuwah temate? Jari, ndeq temele, ndeq tapaq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq angenan segale sesuatu, isiq tiaq menderite, isiq tiaq sengsare seuwah temate. Nah, niki ruen hikmah, napi bile pelungguh detiang niki terus-menerus yaq letih ate niki berzikir Allah, Allah, Allah. Maraq nike masih tatkale pelungguh detiang niki berpikir, tetulung betu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tekirang kadu ate niki berzikir Allah, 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 ndeq tapaq yaq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq pikiran napi pun juaq, isiq yaq susah, isiq yaq menderite, isiq yaq sengsare seuwah temate, ndeq tapaq yaq tebeng pikiran nike. Tentu saq yaq tebeng pikiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, segale sesuatu isiq tiaq selamet dalem idup seuwah mate. Sengaq tatkale ate pelungguh detiang niki terus-menerus berzikir, ajahan ate niki berzikir, Allah, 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 maka Allah saq Maha Baik yaq bimbing, yaq tuntun pelungguh detiang niki ojok kebaikan, ojok kebagusan. Nah, niki memang ie molah tebahas saq niki. Nah, laguq latihan ie perlu tiaq betinjau, nggih. Perlu tiaq terus menerus yaq letih. Ndeq napaq maraq semolah saq tebicaraq niki kemolah yaq letih maraq nike. Laguq tengiring terus menerus perajahan, tengiring terus menerus letih maraq nike. Terutama sekali bagi pelungguh sami saq tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq yaq berangkat lalo laksana ibadah umroh ojok Tanah Suci Mekah. Taoq saq paling mulie leq dunie niki araq due taoq, Mekah kance Madinah, maraq nike. Nah, buq mangkin leq tebiasean diriq niki. Biasean diriq leq mangkin berzikir. Kedu ati niki letih terus berzikir, Allah, Allah, Allah. Sengaq segale bentuk bacaan leq waktu saq tawaf keliling Ka'bah, maupun leq waktu saq sa'i nike, segale bentuk bacaan nike hukum nie sunat. Nah, bagi pelungguh sami saq ndeq tao mace, ndeq tao nulis, cukup buaq niki. Mangkin leq perajahan zikir, Allah, Allah, Allah leq ati, kemudian istighfar, dait sholawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki lemaq teamalan leq Mekah maupun leq Madinah. Mbe saq bejulu seritaq leq angen niki, andina istighfar atau andina selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau zikir Allah, Allah, Allah. Nah, laguq mangkin leq tengiring beriuk-riuk letih. Terus menerus letih leq deriki. Nah, leq derike, leq Tanah Suci, nah, ie taoq maksimal, ie taoq terus menerus tetu-tetu fokus letih nike, baik nike leq waktu saq tawaf, maupun leq waktu saq sa'i, maupun leq luah saq nike. Mengenai mbe yaq bejulu nike, ie araq doang perentahan kan. Iniq naq istighfar bejulu, iniq yaq selawat bejulu, iniq yaq zikir Allah, Allah bejulu. Pokok inti ndaq beling saq telu nike. Zikir, selawat, salam ojok Nabi pelungguh tetiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian istighfar. Mbe saq yaq mele yaq bejulu. Nah, bagi pelungguh tetiang saq nenten teman tetakdiran nasib isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok Tanah Suci Mekah Madinah, cukup deriki waktu pelungguh tetiang terus menerus yaq letih ati niki berzikir inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, buq indeng leq dalem idup saq bilang jelo leq baruq kenase sampai yaq idup malik. Ie tandene zikir niki wah araq leq ati, napi bile leq ati niki seakan-akan ie araq penasehat. Ie araq jari peringet pelungguh tetiang leq ati niki, ie tande zikir niki jari. Andin yaq gaweq kelengian, yaq gaweq kelengian, misal, maraq ie araq beringet leq ati niki, kene ndaq balaq, ndaq gaweq kelengian niki. Nah, niki ie tande napi bile pelungguh tetiang terus menerus ie amalan zikir niki. Maraq nike masih leq dalem pelungguh tetiang saq berhadepan kance harte bende, leq dalem saq berhadepan kance anak jari keluarge, selalu ie hadir bimbingan tuntunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok diri pelungguh tetiang niki, sehingge selalu pelungguh tetiang niki ie arahan harte bende saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ojok taoq-taoq saq senengan, saq cemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait selalu pelungguh tetiang niki ie arahan rase kangen, betunah kangen pelungguh tetiang ojok anak jari nike, jari penyebab pelungguh tetiang niki yaq semakin rapet ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah saq yaq terjadi. Napi bile pelungguh tetiang niki terus menerus letih ati pelungguh tetiang niki berzikir. Jari pelungguh tetiang niki bau isiq amalan. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sebab pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalem Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai selapuq panjak saq beriman, la tulhikum amwalukum, ndaq bae yaq telalean isiq harte bende. Coba inget, selapuq harte bende saq merase pelungguh de tiang ngipiqan nike, ndeq naraq langan dateng melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq dowe bande harte bende napi pun bentuk, napi pun aran, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq jari ican pelungguh de tiang niki. Bu Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican pelungguh de tiang niki, ie jari peringet pelungguh de tiang. Ndaq bae gare-gare harte bende saq tesodoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie isiq yaq lali lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makne nike, harte bende saq tesodoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, yaq teguneang, yaq tekedun ojok taoq-taoq saq ndeq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu ie isiq yaq semakin jaoq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari entan tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, harte bende atau dowe bande saq tesodoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, yaq tejarian, yaq tekedun jari kendaraan, jari tetunggangan adin ie isiq pelungguh de tiang niki semakin rapet ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie lueq care tegunean, ie lueq care temanfaatan nike. Tekedun biaya anak saq tuntut ilmu, tekedun biaya anak saq sekolah, tekedun biaya anak saq ngaji, tekedun beli kendaraan-kendaraan nike isiq telalo tuntut rezeki malik adin araq jari sengun ibadah, araq jari sengun ngaji. Pasti pelungguh de tiang niki tekican, tekepahaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe pegawean saq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala taoq tiaq kedun rezeki nike. Dait mbe pegawean-pegawean saq ndeq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu ndaq kedun rezeki nike ojok pegawean-pegawean saq ndeq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki hakikat langan syukur. La in syakartum la azidannakum. Maknen saq teparan aran syukur nike, taoq bahwa rezeki nike ie dateng langan Allah, bu harus tekedu rezeki nike ojok taoq-taoq saq demenan isiq Allah. Napi upaq lamun maraq nike care? La azidannakum. Pasti yaq keromboq malik-malik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq lamun tiaq indeng leq perjalanan idup pelungguh de tiang niki, atau pepuq baloq pelungguh de tiang saq jok atas lain. Pire mangkin saq tinggal cerite doang. Oh, ni leq orot bangket nie. Oh, ni leq ie doang ngebeq bangket. Angkaq nebeq jarin bangket nike. Angkaq tegentiq jarin dengan ngepeqan, dengan lain jarin ngepeqan. Padahal janjin Allah Ta'ala, lamun bersyukur, yaq teromboq. Laguq ie kembe angkaq dengan lain jarin ngepeqan, artine ie tekurangi. Berarti ndeq tapaq bersyukur, ndeq tapaq gunean rezeki saq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ojok taoq-taoq saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari akibat, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Tepindah lain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu tinggal cerite doang jari pelungguh de tiang niki. Nah, bu mangkin saq ndeq neman tinggal cerite, pokok tetep amalan zikir Allah, Allah, Allah eleq ati, insya Allah tetuntun tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq kedun rezeki nike ojok taoq-taoq saq demenan, saq senengan, saq cemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih dalam hal anak, "Wala auladukum an dzikrillah." Dait ndaq bae yaq gare-gare anak jari mbuq tiaq sampe jaoq kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbuq tiaq sampe lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang kelansotan, berlebihan, isiq betunah kangen ojok anak. Sehingge karena berlebihan tade betunah kangen ojok anak nike, Buq iniq telupaq. Ndeq tesadar bahwa sesuatu nike saq entan tedukung anak nike ndeq demenan, ndeq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq dukung isiq bekangen tojok anak. Nah, niki ndeq tetebeng gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq betunah kangen ojok anak jari, laguq berembe entan, berembe care saq betunah kangen tojok anak jari nike, adin ie isiq semakin rapet ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uli sai ndeq kangen anak, sai ndeq tunah anak, laguq inget, ndaq bae gare-gare anak nike, pelungguh de tiang, buq tiaq sampe gaweq pegawean-pegawean saq ndeq demenan, saq ndeq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ujung-ujung nggih, saq yaq jari selametan pelungguh de tiang niki adalah saq betunah kangen Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh de tiang niki. Nah, buq mangkin yaq tegaweq pegawean-pegawean saq ndeq demenan, saq ndeq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala demi kebahagiaan anak tu ni. Laguq akibat nike, akibat yaq ngerugian pelungguh de tiang nike. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Nah, sai-sai saq maraq nike care, gare-gare harte, tetitepan harte dowe bande isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq gunean, ndeq kedun harte bende saq tetitepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ojok taoq-taoq saq demenan, saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tekican anak jari isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq gare-gare anak jari, saking betunah kangen leq anak jari nike, buq gaweq pegawean-pegawean saq ndeq senengan, saq ndeq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala demi anak jari nike, maka nikelah termasuk panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq rugi. Nah, buq saq kene rugi niki ndeq napaq manusie. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq paran pelungguh de tiang niki rugi. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Sai-sai saq maraq nike care, gare-gare harte bende isiq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, gare-gare anak jari isiq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikelah manusie saq rugi niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq jalan yaq cegah, yaq tegah niki, adin te ndeq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq rugi, eleq mangkin, eleq pelungguh de tiang niki, letih ati niki berzikir. Baik nike yaq kedu zikir Allah, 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 yaq kedu istighfar, astaghfirullah, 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 atau yaq kedu selawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq bimbing pelungguh de tiang niki, berembe care tiaq gunean harte nike. Pasti tiaq tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe care tiaq betunah kangen eleq anak jari, adin saq semakin rapet ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tengiring terus letih niki. Memang niki maraq isiq saq baruq niki ndeq napaq maraq semolah pembahasan saq niki care tiaq letih niki, ie perlu pelungguh de tiang berjuang. Misal tiaq mesare, coba usahean mangkin Allah, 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 atau astaghfirullah, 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 atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sampai deket di deman. Atau anggen je eleq bangke, eleq kebon, eleq pawon, mbe saq engkah bau isiq ketimbang tiang ndeq araq sama sekali zikir nike, mbe saq engkah bau. Sengaq ndeq mungkin yaq full nike kan. Kadang uwah bau, uwah nendeq, laguq intin pelungguh de tiang niki terus menerus belatih, terus menerus perajahan, sengaq saq poin penting taoq tiaq kedun lengaq waktu saq ngalaq sekarat hitungan detik atau hitungan menit nike. Adin tetu-tetu ati pelungguh de tiang niki berzikir, eleq saat nyawe pelungguh de tiang niki saq tesolah langan dalem awak. Laguq lamun te ndeq letih neleq mangkin, Beluq Muharram, siwaq Safar ndeq tao tezikir leq waktu sekarat. Nah, budi ndeq bae yaq kelah-lah isiq pegawean awak. Apapun pegawean awak niki saq penting ati teajahan berzikir. Kan saq bedemakang ime, saq lampaq nae, saq nyerioq penenteng. Bu ati kan angen. Nah, bu adin tao angen niki, Allah, Allah, Allah. Sambil ime bedemakang, sambil nae bekelapang, sambil penyerminan nyerioqan. Nah, pipun yaq tegawe. Memang iseng ke niki laguq sengaq saq seke, Bu, tengiring beriuk-riuk perajahan maraq nike. Sekerah tiang kalah isiq bain. Bain seker babak jengku, isiq berajah lampaq ndeq uah kapok, laguq ngoneq-ngoneq taun kelai. Maraq nike masih pelungguh de tiang niki. Tesabar-sabar leq dalem saq berajah, adeq saq tekican bae isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau isiq ngeletih niki, adeq naraq bae yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalem idup pelungguh de tiang leq dunie niki sampe jelo kiamat eraq. Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Napi saq perajahan temangkin, napi saq tetepan temangkin. Leq mangkin pelungguh de tiang letih ati niki berzikir, maka nikilah saq letih temangkin niki, saq perajahan temangkin niki. Yaq datengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq waktu saq sekarat nike. Sekarat nike asal katan sakaro, sakaro nike artin bowos. Dengan bowos kan ndeq inget ape-ape. Nah, laguq karena sekarat letih leq mangkin berzikir Allah, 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 maka yaq datengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq waktu saq sekarat nike. Kebiasaan pelungguh de tiang saq berzikir nike, sehingge leq waktu pelungguh de tiang saq sekarat nike, yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala tao berzikir. Maraq nike masih leq dalem kubur, maraq nike masih leq padang mahsyar. Tergantung latihan pelungguh de tiang saq mangkin niki. Nah, mudah-mudahan pelungguh de tiang niki terus-menerus tetolong bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingge pelungguh de tiang niki tekican ate angen saq tetep mele berajah berzikir, inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari sekedar niki muzakarah te leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.